Bah, lain na kuan, lain na mingwit ba? Sab kay isda dari no? Kisa mitawana lain makikatay ro. Isda dani. Kol. Nagunsa man kadiya kol? Murag sinilas. Say, chinilas. Dagko yung isda, murag sinilas. Wa man siguro isda niya dapita siguro. Oh. Yati. Binuang man siguro ni imuha kol. Skisi pa gyud oh. Skisi pa gyud. Dah, murag ikaw man siguro to kol. Usab. Murag nakikaliwat kol. Murag ikaw man siguro tong sikat dito sa Surigao. Dito ako, kambal na ko to. Kambal. Murag naman lagi kay sundang daladalaw. Uy. Hindi sundang. May imong dahon. Sa Dahon ni sa kuan, kagunoy. usa man ka nga dato kol. Dato unta. Ako si Dato unta. Ah, binuang ko na imuha. Usa man na dato unta, walay kwarta. Dato unta gyud. Usa po na imuhang rakit. Pampatay man naglamok. Ani? Pangpatay ni sa lamok. Ay mo kadlok sa tubig. Kay mainom ng tubig.